Dingtangmancha chinga ia biapo Government College field-o silent sit-in demonstration-ko daka, sal 18 gapaha. Dingtangmancha da·alni gisepo je GHADC-ko chalaienggipa, chini manderangko man·na krabegipa CEM aro Deputy CEM, uandake dingtang dingtang NGOs-ko dilgiparang, aro church leader-rang, uandake senior citizen, uamang baksa, da·alo CEM-ni chamber-o okamaniko man·e, chinga NGA-rang ua biapo chinga meeting-rangko ka·aha. Beben ua biapo meeting-ko ka·engon, uamangni agananiko, mol·molaniko chinga ua biapo uamangna ku·rachakbana man·janigimin. Da·alo ia chingni je biapon chinga dongchake protest-rangko dakengachim, ua biapona uamangko rimbae, GHADC-ni employee-rang bang·ani mikkangon uamang jekoba mol·mole nichina, chinga dilgiparang ong·genchim ong·oba, mol·mole nioba, apsankon stick ka·enganigimin dingtang gita man·jaha. Unigimin na·simang an·tangtangan re·mingna jedakeba agane talate mol·mole nichina ingipao rimonbaaniko man·e manderangko man·na krabegipa CEM aro Deputy CEM ba unbaksana Finance EM aro dingtang dingtang MDC-rang donga, NGO-ni dilgiparang aro toromni dilgiparang. Uamangni mikkango apsan ia biapon chinga jekon da·alo chingna fourth pay-o 300-ko on·engachim aro fifth pay-ko 2025 January-o on·gen ine chingna order-ko on·achim. Uno pangchake da·alo ia biapona ong·onbae uamang employee-rangko, NGA-ni member-rangko mol·molaniko dakaha. Indake ong·engon da·alo pilakan ia mol·molaniko ra·chakna gita man·jaha. Maina uita sal somoionin chinga fifth pay-nasa ino demand ka·e dongenganigimin, a·bachenganon apsan mol·molanison dakaenganigimin, da·alo apsan dake ra·chakna gita man·ja. Maina da·alo chrikaha, chingna fifth pay-kosa nanga. Unigimin chinga minggipin decision-ko dakna gita man·jaha. Unigimin ka·sapae chingni dilgiparang, District Council-ko chalaienggiparang, chingni demand-ko knachake nama solution-na re·bana man·a gita chingna jasa mangmangnikoba fifth pay-o on·paode anga mitelna gita kusi ong·begen. Iako on·a on·ja kingkingde, da·alo jekon jinma chrikaha, chinga knaloba apsankon dakangaikugen. Beben jasani collection chingna jasana chu·ongja. Fourth pay on·amangba chingna chu·ongja. Indimangba jagnirang collect ka·genchim ong·ode, chingna jasanade aramse chu·onga gita nika. Indiba beben chingni dilgiparang iako aganengon bisong pangnan tangka paisa chu·onggijaniko, kolgapgijaniko pangnan agana, revenue-rang dongja, collection dongja, iarangko pangnan pa·sika. Beben, badiaba somoiode chingni revenue up down daka. Da·alo bisong jagittamko ia bilsiko chu·gimik somoi ra·angenga. District Council-ko, office-ko review ka·na nanga, kamrang bang·en donga, iako bisong aganenga. Beben iako aganengon chinga, chingni gita, chingni side-ni gita ra·chakna gita man·jaha. Maina iako office-ni kam nanga gimikko, bilsi gimikan ka·enga. Aro jekon da·alo bisong janapengachim, dingtangmancha review ka·na nanggipa kam donga ingipako. Iakoba bisong ka·mancha ong·ode, basakobanin badigrokchim. Indiba da·alode chinga iako ra·chakna gita man·jaenga. Chingna order-ko on·achim, uno pangchaken chinga batanggimin bilsirangoba demand ka·aha. Indiba bisong agana, fund position namjoko na·simangna aramse fifth pay-ko on·gen. Da·alo na·simang chakchikchengbo, inanigimin chinga bilsi brirangni gita chinga chakchikengaha. Da·alo indakgipa step-ko ga·na skangba chinga changni chang am·e bi·e niachim, indiba uamang da·alona kingba on·na gita man·ja. Unigiminsa da·alo indakgipa step-ona sokna gita nanga ong·akaha. Chingni gisik ka·tongode, minggipin saksa sakgipinko ka·o nangani, da·alo EC-ko chalaienggipani kosakoba chinga personally ka·o nangani gisiksani dongja. Indiba chinga da·alo pilakan uia, ja 35 chingni dormaha man·gijaniko. Unigimin chingade da·alo chingni demand-de, chingni pay mangmangko chinga am·enga. Beben, uamangni agana gita detain ka·a gita ong·enga. Bisongni aganani gita. Maina chinga sal 18 ia biapo ong·enga. Unigimin beben chingni kamrang pending ong·a. Una skangba chinga kamrangkode namen bimchipen ka·e on·a. Uarangoba haida bisong changama merakama ia review ka·na nanggipa kamrangkoba uno ka·nade somoide man·achim. Maina District Council-ara ino kam ka·gipani mangmangsan ong·ja, A·chik jat gimiknin District Council ong·a. Iako gimachipatode, bon·chipatode, A·chikrangna dal·bea kratcha·aniba ong·gen. Unigimin chinga mikkangchi chingni am·enganiko on·genchim ong·ode chinga knalomangba chinga office resume ka·na ready ong·e dongenga.